¡Saca la frazada! Aguanta, para. Uy, sí que me... ¿La llave de quién? ¿O qué sería, no? Hasta que se prende el árbol, ¿no? Como eres tu jato. Ahora nadie quedó de... Nadie quedó despierto ahora sí. El que se quedaba sentía el calor. Y ahorita sí, de nuevo. Proceda, por favor. Ahora sí que me el árbol para serenar. Para serenar. Proceda, por favor.